Chi hanai kho yawui eina. Hili nganur pamlaga mayuimda ishina hangasak haire. Finally. Athur ka sis man mo, apa ke rumba. Mai thikre noi. Captain ta hi ba.